Tabuk social media o mangpli kaisa je hino viral wngwi tongo bwrwi khoroksa delivery rwna thangmani a bwrwino koyekjon chwlarok joborong romphere kahwnwi tabuk CCTV footage kaisa tabuk viral wngwi tongo norok o viral CCTV footage o bo nugui mankha na je bwrwi kaisa nogo thangwi delivery rwna thangmani afuru chwla khoroksa doga khulukmani chuwak nungjakkhai ula a bwrwino koyekjono room bisingo tongnai chwlarok phaiwi jor joberdasti room bisingo tlang thangmani ulo koyek minute ni pore a bwrwino fataro dagarwi hormani norok mangpili nugui mankha saimankha a chwlarok o bwrwino romphere kahwnwi tabuk CCTV footage o kachawi phaimani hingka khai video busijaak tei kubui amoni dabi to ang khaya haifeno social media tabuk omono viral wngwi tongo je bwrwi khoroksa delivery girl no chwlarok koyekjon joborong romphere kahnwi tei norok nugui mankha o mangpili o bwrwi delivery rwnani thangmani.